Found in gaon, enika ase. To etu para he ami khan olop kobo na, ami khan etu gift thakile bi, gift tu cholai bi, ami khan morom tu nai bole, tate morom tu nai na, etu hole ki ase, ekdom ekta misa misi awaz he, enika nishina ekta thake ami khan yate pai ase de. Ami khan aro sai kena jaile, prophecy khan koile bi ekdom gyani khan, dua dua manu para janibo na para janile bi, biswas, apni mountain ke remove kuribo para biswas thakile bi, tate eku nai pa ase lo, morom nai koile. Aro apni la gao bodon khan di kena, apni la dhon pati di kena, manu ke gari ke khelai se, gao bodon di kena, manu julai dile bi, morom nai koile tate ku labh phaida bi na thaka laga ami khan tate Bible te saile tu pai ase. Praise the Lord. To aji ami khan yate ahi kena thaka sob tu Isor biswas manu, Isor laga kam kura manu ase. Praise the Lord. Etu karne Isor ami khan ke modot kuribo, ami ke bi sob ke modot kuri na ami khan koa hunia sob Isor he modot hohai kuribo lage, Isor la takat lage, etu karne ami khan sob mili na Isor ke praise kuribo de, Jawat se kobo de. Jawat se, Jawat se, Jawat se. To aji ami khan saile yate, Bible te ami khan paile, First Corinthians chapter 16 verse 14 te koa ase, ki hoile bi, ki kurile bi ami khan ke morom loi kena he kuribi. Eneka Bible te ami khan ke aji pa ase de. Ki kurile bi morom loi kena he kuribi, eneka koi ase. Aru morom tu ki ase? Aya, moi apni ke bishi morom ase ho. Na, eneka, aya, eneka, etu tu ami khan saile eneka ekta tu morom ase hola, na? Hoile morom tu ki ase aji ami khan? Kotha ekla para nohoi aji ami khan kam te. Na, morom tu diye koa ase to, morom tu sacrifice kore. To ami khan aji yate morom te ki ase ami khan ekta khata para sabo de yate na. First Corinthians chapter 13 verses 4 to 7. Yate ami khan saile, morom tu ki kore, aro morom tu ki na kore, eman safa para yate likhi na ase de. Morom tu hoile, hoijo kore, patient na thake pa ase de. Aro manu ke morom daya kore. Morom tu hoile jealous na kore. Morom tu phutani na kore, boast na kore. Nijor ke dangor bhabana na kore koi ase. Manu laga age te ekdom sundor nohoa laga etu khan na kore. Aro nijor ekdom selfish nohoi. Aro ekdom bia pai kena ekdom gussa khechera hoi kena eneka hua nohoi koise. Manu tai opor te ekta kiba bia kurile bi tai la mon te narakhe. Aro hosa noha phene nohoi kena tai hosa phene he khushi thake. Sob te bi tai ekdom hoijo etu kuri thake. Manu la kotha sob bhal bhabe, sob bhal hobo la eneka tai bhabe. Sob te bi tai hoijo kuri thake. Praise the Lord. To morom tu etu ase de. Na, ami khan aji morom tu yate bhal ke bhangai na ase. Morom la matlab tu etu ase de. Aji morom tu etu ase de. To aji ami khan gift chola ase. Hoile bi tate ki ase? Gift thakile bi ami khan morom nai koile, ekdom etu de ekta kiba maria na, ekdom brush ka maria laga ekta he ase. Etu koa ase to. To morom nai koile aji apni moi ki kuri ase? Ekku faida nathaka laga Bible safa koi dise de. To aji morom etu thakibo lage na. Ami khan gift chola ase, hoile ekdom short temper, gift chola ase, phutani, gift chola ase, jealous kore, gift chola, ami khan ekku patient nai, na? Gift chola, nijor ke dangor bhabona kore, phutani kore na thaki ase, manu ke suspect kore, na? Hoijo kore koise to, na ekdom tai, manu ke khemai diye, Bible ami khan saile, khemai diye koa ase de, praise the Lord. To aji ami khan morom laga yate bhangai tu, thik pra sabi na. Manu age te sundor noha, ekdom manu lobo na para la kam bi na kore. Ekdom bia pai jai na, "Moi tu khushi para," eneka na, bia pai na jai ja na. Eneka laga khan nai koa ase to. Morom wala matlab tu etu ase de. Morom tu buji ase na? Moi eman morom kore apni ke. Etu nohoi to. Morom tu na. Moi pula bi ahi na koise. Ami khan love aru like kura tu alag ase na, likes kura tu ami khan etu ekta phul ke ami khan ekdom likes kura ase bole, etu like kura ase bole ki kore? Chingi loi goise to. Chingi kena matha te bi dibo pare, chingi kena dhuri thakibo pare, bisi na khushi pa ase to na. To hoile morom tu ki ase? Morom tu hoile etu ke aru pani bijai goise de. Pani bijai kena etu ke bhal para uthibo pare koi ase to. Praise the Lord. Aji ami khan morom ase kona, gift cholai kona, manu ke uthibo nadibo, dababo. Etu tu nohoi to. Morom tu manu ke uthai de. Praise the Lord. Aji ami khan morom nai kole, na, Isor jane koi, hoile morom nai kole, Isor na jane. Bible tu ase to. Apni morom ase, Isor morom nai koile Isor ke najane koi ase. Ami bi, apni bi Isor kisa koi ase hola, na? Isor kisa jane hola. Hoile apni morom nai koile apni Isor najane koi ase. Praise the Lord. Yate ami khan Isor ke jania, na, morom thaka to hoile Isor ke jania manu morom thake to. Manu ke ami khan forgive, forget kore. Ekdom ami khan sacrifice kore. Aru ki kurile bi Isor laga naam dangor mahima hobo karne kore. Ki kurile bi manuhe khushi pabo, manuhe labh pabo. Apni la kam para labh pabo laga he kuribo. Praise the Lord. Bole aji ami khan saile ki ase? Ami kobole galti na bhabibi de. Moi tak kobole mon ase. Aji ami khan atma te Pharisees manu bi bisi ase de. Jisu kile Pharisees manu ke condemn kuri thake? Kile tai khan ke he, na? Tai khan ke he lagai thake tai. Saile. Tai khan laga niyom tu saile bisi bhal ase to na. Ami khan tu Pharisees khan ke bi bhal hobo lage koi ase ami khan ke aru. Tai khan tu niyom phene bisi bhal. Ami khan Bible saile, tai niyom phene bisi bhal ase, na? Sob thik thak, tithes khan bi, pudina khan bi na. Dhania pudina khan tok bi tithes khan thik thak diye koi ase to. Niyom tu thik, aru tai khan Pharisees manu tu ene phaltu manu, Pharisees manu hobo na paribo. Hoile tai khan bi niyom te bi thik, thik thak, manu age te bi thik thak hoi kena ja, na? Eneka manu ke tai khan Pharisees manu kore. To niyom te saile tai khan la galti bi dhuribo na para laga, manu age te eneka laga ase koise to. Hoile kile Jisu to hodai tai khan ke he condemn kuri thake? Tai khan la kam ke ami khan saile tai niyom te thik ase de. Hoile niyom ke bisi jor dhuri kena na, morom daya nai koise to. Jisu tu ahise, morom aru daya loi kena ahise to. Papi manu karne tai prithibi te ahise, morom daya na. Love aru ami khan grace itu saile na, aru hosa itu loi kena ahise, koina Bible te koi ase de. Tai khan niyom te thik ase, ki ase itu tu thik thik kure manu age te bi niyom te thik niyom te jai. Hoile bi tai khan eneka jai kena morom daya phene tai khan nai. Niyom pra niyom he ase, itu he ase. Niyom te eneka hoile bi olop morom kuri dibi na, ba, ghus dibole tu nohoi. Hoile bi parile aya ki hoise, oh, morom kuribi na, ha? Hoile tate morom nai. Niyom tu niyom ase, na? Itu nishina aji ami khan atma laga te bi ami khan atma la Pharisees khan ase. To atma manu ase koina morom nai. Itu khan tu atma la Pharisees khan ase de. Atma gana khan bi kuri thakibo pare, atma kam bi kuri thakibo pare. Hoile morom tu nai koile ami khan saile Pharisees manu ase atma la. Aru ami khan kile itu koa ase, moi apni khan galti na koribi. Aji ami khan atma, atma, pavitra atma, atma rasta jabo lage, prophecy, vision koi, na? Aru itu ke bisi dangor bhabi kena atma muribole thakile bi, komjor thakile bi ami khan chinta na kore. Khali ki koise etu de ami khan jabo. Age piche de ekko na sabo. Are jai thaka time te bi age piche bi ki ki hobo to? Na nohoi. Ami khan Luke te bi sabi na. Luke chapter 10 verse 25 to 37 te. Yate Jisu aru ekta gyani manu, niyom jania manu ekta kotha koise to. Moi ki kuribo lage salvation pabole? Tai apni to aru etu niyom kitab na pore niki? Na, tai ke koise to. To ki koise? Purise koise tai bi. To ki koi ase? Apni la mon, apni la atma, apni la pura loi kena Isor ke morom kuribi. Aru apni la neighbors ke morom kuribi, Isor ke morom kura nishina. Hoile tai tu Jisu ke aru galti bisaribo, tai ke he aru galti therabo karne ki kurise? To neighbors, ami khan la neighbors tu kon manu ami khan neighbors ase? Jisu para kisa ekta koise. Ekjon Jerusalem para Jericho jai thakise, chor manu na, lutera kunba tai ke ahina tai lote lutise bole mari dise, olop para morai dia nai koise to. To priest manu ekta ahi thakisile, thik tai la osor te dikhile bi side te jaise koise. Aru etu bishi Levi manu ahi ekta ase, ahisile, aru etu bi side te olai dise koise to. Aru Samaria manu ekta mofosol ahi time te, etu dikhi na tai morom daya para, tai ke he, ki ase? Oil khan, na angur pani para lagai safa kuri, oil khan para, thik para tai tu, tai laga dagi khan, maria dagi khan, tai ki ase etu khan sob safa kuri na, lagai di na, jai kena ekta na guest house te rakhi dise koise to, inn te rakhi dise koise to. Aru tate sa manu ke koise to, na tai kunba, na dinari kunba bi dise, duita dise koise, aru ki koise, sai thakibi piche te bi aru moi aha time te na, aru lage koile tate moi di dibo, eneka koise to. To yate kon tu tai laga neighbors ase, tai ke morom daya kura tu he ase, ena koise de. Praise the Lord. To aji moi khali moi la church te he moi la kam ase ho. Khali kam tu etu khali church te nohoi, khali crusade te nohoi, oh. Nijor ghor te bi hobo, nijor rasta te hobo, sab te bi aji etu ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Aru Isor para dia laga pavitra atma tu bhoi kha laga atma nohoi. Takat laga, aru morom, aru sidha laga atma dishe koina Bible te ami khan 2 Timothy chapter 1 verse 7 te etu koishe to. Takat, morom, sidha thaka laga atma dishe koishe to. Nomro laga na. Praise the Lord. To atma to khali takat pai kena, "Huu," kona manu ke atma ke giraibo, "Shh," kona bhal kuri dibo, etu ekla nohoi to. Tate morom bi koi ase to. Takat, morom laga atma di kena ase. Praise the Lord. Holy Spirit tu khali miracle kuribo, khali gift cholai kena preaching kuribo, vision prophecy kobo, healing kuribole ase, etu ekla ase nohoi, tate morom bi dali kena ase de. Ami ekere koishe, "Oh, hunibole bia bi hoi jabo," hoile ki ase etu kobole mon ase. Aji ami khan Isor kam te jai thakile manu dukh paile bi, "Eh, Isor tu yate pathaise," kono dukh ke bi nasa hoi jai. To ami khan etu tu morom nathaka la ekta ase to. Aru Isor tu morom Isor ase to. Etu ke bi modot dibo lage, na? Hoi na nohoi? Koi thaka la kisa ase. Aru sob bi jani thakibo la. Bole ek bar ekta evangelist tu, tai tu tayar kurina ekta jaga ja ase koise. Isor kotha kobole speaker matishe, coat suit lagai na, tai bi tai la bike cholai na jai thakishe koise. To jai thaka time te dusra state te ase de. Ekta rangkhan te na ekta up te uthibo napari thakishe. Ekjon bura tu thela dhakai bi najai, tani kena jai bi najai. To tai tu dikhi na mon te tu morom lagi ase, modot dibi. Dimag tu apni program ja ase, coat suit lagai ase, jai na thela gari dhakai thakibo niki? Na? Dimag aru mon tu jhagara hoi jaise koise de. Bole charibi koina tai tu nami kena bike rakhi na, dhakai kena he up te punchai dise. Tai bi ekdom dukh pai kena na, duijon mili mili na dhakai na up te punchai dise. Aru ki hoise? Etu bura para tai ke hudise koise. "Hey beta, apni tu Christian ase niki?" Ena hudise koise. "Kile hudi ase baba?" "Hoi, moi Christian ase." "Kile hudi ase?" "Nai, Christian manu nohole modot nakore to. Sabi, iman manu moke dikhi ase, hole kon bi ahi kena moke modot kura nai. Apni ekla he moke modot kurise." Praise the Lord. Sabi, etu na ami khan saile etu ase de, na? Moi tu preaching kuribole ja ase to, Isor kotha kobole ja ase to. Jai na gari dhakabole tu mon nai. Manu dukh paile bi sabole mon nai. Na? Eneka hole etu tu ami khan ki kobo tate? Manu na dikhe, Isor dikhe ase to. Isor age te apni morom te ase na nai? Ami khan Christian khan na Isor age te ase, etu janibo lage de. Isor age te, manu age te ase. Khali manu age te nohoi de, ami khan Isor age te bi ase ami khan. Praise the Lord. To aji ami khan etu morom nai koile, aji ami gift cholai thaka tu ki koi ase tate? Eto khali daba mara nisina ase koise na. Hoi na nohoi? To morom tu nai koile ki hobo? To morom tu koile ami khan saile bisi pa ase. Morom bhorta thake para na ami khan ki hoi jai saile na. Ami khan aji Isor ke hosa ke, Isor ke morom kure, hosa ke Isor ke morom kure, hosa ke ami khan atma ke morom kure koile ki kure ami khan? Bole moi khan na, etu nohoi de. Hosa ke Isor morom kure, hosa ke atma morom kure, ki digdar ahile bi tai nacharibo de. Ki ahile bi tai, mane guess kuribi, mane ki kuribi, tai tate ekku ke kiba nai de na. Tai etu karne alsi lagi jabo. Manu la kotha loi kena tai complain kura suru. Boring hoise, alsi lage, oh, ki ki koi thake, oh, etu nohoi. Hosa morom, Isor ke hosa morom kore, atma ke hosa morom kore koile, mane ki koile bi tai Isor karne kuri thakibo. Praise the Lord. Tate tai ekku tai laga respect nai na, ekku respect la nai, tate naam kamabole la nai, tate poisa nai na. Hoile bi ki ase? Isor karne he. Praise the Lord. Isor karne tai alsi nalagibo. Kile tai hosa ke Isor ke morom kore, hosa ke tai atma ke morom kore. Praise the Lord. Aru Bible koise to, Isor bi apni khan moi ke morom kore bole, moi la kotha manibo. Aru tai Peter ke, Peter, apni moi ke morom kore? Dusra khan ke bi moi ke bisi morom kore? Oh, Isor, moi apni ke morom kore, apni jane. Moi ke morom kore bole, moi la mer khan ke khelabi, koise to. Aru second time tai ke hudise, aru etu tai jawab dise, Mer, moi la mer khan ke palibi, koise. Third time tai ke hudise, aru tai bi olop tu bia pai jaise, awaz para na. Bura para bi ami khan jane to. Isor apni jane, olop bia pai jaise to na. Bole ki koise, aru third time bi, moi ke morom kore bole moi la mer khan ke khelabi, koise. Praise the Lord. Etu aji ami khan Isor ke morom kore, Isor kotha mani, Isor ke morom kore bole, tai la mer khan ke khelabi, palibi koi ase to. Ami khan tu ki ase? Hey, poisa dibo koile tu pratna thik pura kuri dibo. Poisa na dia against kore, pratna bi kura ase. Curse dia shuru hoi jabo na. Bole Bible koise to, dushman ke bi morom kuribi. Manu ke curse nohoi de, ashirwad dibi de, koise de. Praise the Lord. Morom tu itu ase de. Na, morom tu ami khan ke koa ase, dushman ke morom kuribi. Dushman karne ami khan ke curse nohoi, tai khan ke ashirwad dibi, pratna kuri dibi, koise. Praise the Lord. To aji ami khan hosa morom thake bole itu ase. Aji kali to ami khan kobole bisi aram na. Isor kam kura ni bahut aram hoise to. Isor morom pra Naga manu, Isor tu Naga manu ke dom pati dise. Sob saman bi thik nisna. Dur dur jale bi gari pra aram pra jai ase. Na ekdom moja ase. Facilities khan bi bhal bhal diye. Khana bi thik thak di ase. Eneka eman moja pra Isor kam kure. Hoile poila manu la kisa moi huni thake na. Moi dikha na huni thake. Tai khan tu ki ase? Etia ami khan nisna rock side khan, airbag khan, bag bhal bhal bi nai. Tai khan la shawl te dibo, bhorabo, yate bandi kena jabo, bike pra jabo. Jai kena hoise, tai khan ke loa tu nohoi kena ulta khetai koi to, ahibi koi na. Pani khabo, cha khela tu nohoi, murgi banai kena khela tu nohoi, bhat khela tu nohoi, ulta nahibi. To etu pra takhan jai kena aru bosti la phene ghumai kena pray kuri thake koibo. Suku pani kena pray, suku pani kena kena pray kuri thake. Eneka na, to aste aste Isor hen na. Hoise, najabo, bhat nakhelai, next time najabo, eneka na koi koi to. Aru pray kuri thake na ghusi koi to. Ghusi kena aru Isor kam kure. Eneka hoi kena tare bisha time te ekbar pra manu bisi nohoi, ekta duita family khushi pai jai. Ki nimite takhan morom hosa, morom karne nachare, ki kole nachare kena jai, jai thake na. Eneka hoina dukh paile takhan dukh tu nohoi, takhan gao osor aram laga na. Takhan itu aram pabo, bocha hobo, itu la bhabana nohoi. Atma bachabo koi na, atma ke hosa morom kura karne eneka thakise de. Itu nishina aji busti busti sob te Isor karne atma laga revival tu ahise. Praise the Lord. Etu kile ase? Isor morom aru Isor kam kura khan hosa morom pra kurise. Ki kuri dibi takhan chara nai. Wapas jai kena aru nahi alsi lage ho. Iman dur pai dur ase. Moi khan ke bi loa bi nai. Khetai kena kapura kani bi nai. Cha pani bi khela nai. Eneka takhan complain kurina buhi ja nai to. Hoile bi aru pray kurina bishi. Praise the Lord. Aji morom etu koi ase de. Na? Aji kali na? He? Isor la kam kurile bi paisa bi nadiye to. Na? Kumai na bi koi do. Aya, paisa karne Isor kam kuri ase to, morom, atma morom hoi to. Paisa kote bisi diye, tare eman khushi na. Paisa nadile na alchi. Ai, paisa karne ulta. Poila la manu khisai bisi koa ase de, moi na bia nabhabi de. Hoile poila tu nijor bi kini kena jai kena, khelai kena, takhan buhi buhi kena, aste aste Isor kotha khan koi kena, Isor pratna de hikabo, eneka ki lore pray kurna khushi pai. Nijor he dom pati phelai kena he kuri thaki kena, manu atma bachai do. Arunachal te missionary khan bi eneka thakise to, first Naga manu khan ja khan tu. Tahan la kisa pua tu etu ase. Nijor he sob ration khan bukhi bukhi na loi jai koi to. Sob jaga te gari na punche. Ena bukhi na jai kena he. Tahan khelabo, tahan ode Isor kotha, Isor morom kobo, eneka guna he. Bachaise. Etia kiman Arunachal te bi Isor morom pra. Etia tu revival kam olai ase. Revival church koile tu galti hoi jabo de. Hoile bi moi revival etu ko ase. Revival atma la kam tu kiman uthi ase. Etia tu tai khan tu ami khan Naga manu ke bi gorom nishina ase. Ami tu saile kitu sorom hoi. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi na ami khan tu eneka ase. Tai khan tu apni na najani kena bi praise the Lord nakobi de. Mon chotto manu na heart problem thaka muri jabo pare. Praise the Lord koile ki kore? Ekjon nohoi, duijon nohoi, sob ekbar hallelujah kore to gorom kuri diye de. Praise the Lord. Aru to takhan Nagaland ahile ki koi? He, Naga manu tu muria church ase niki? Praise the Lord. Nai, etu tu apni khan jabardasti nohoi de, kuribole mon nai koile jabardasti nohoi. Na, bole ami apni khan ke test kuri saise de, na. To eneka nishina manu hosa morom para he, eneka kuri kena ahise de. Pabole nohoi. Dibo karne atma tu he bachabo, atma tu he pabo, etu kurise to. Ekta bahar laga ekta preacher ase, Reinhard Bonnke na, Isor para taike koa ase koise to, apni ke 1 million na, taike dibo tai lage eneka taike hudi ase to. Nalage, atma, 1 million atma lage, bishi koise to. Praise the Lord. History create kurise to na. Hosa ke bi tai manu atma bishi bachaise to. Tai manga opor bi atma bachaise to. Aji ami khan kunba Isor kam kore to. Ami Nagaland te sabse dhoni preacher hobo. Ena koi, atma bishi bachabo, etu nohoi, sabse dhoni preacher hobo. Dhoni, na puisa bishi thaka la preacher. Ghor bishi bhal banabo, ena la preacher. Atma bachabo, eneka la nohoi na. Bole aji hosa morom tu atma ke bachabo karne ase de. Moi dusra manu ke against kura la kotha koa nohoi de. Bole ni aji ami khan atma bacha morom, sobse dangor atma morom kura laga tu kotha koa ase de ami khan. Praise the Lord. To atma ke hosa ke Isor ke morom kure, atma ke morom kura manu na na kisim temptation ahile tai na chare, back nokore tai, chana chare to. Tai aru kitia bi tani bi tai complain kura, "Moi na hobo, na jabo," eneka laga ekta bi nai na. Mahima na thaki mane taike respect na dibi, tate bhal naam na kamai hola, manu para taike bhal naam na dia hola, bhal position na dia hola, na poisa na dia hola, hoile bi tai ki ase? Isor morom, atma morom, etu ase de. Praise the Lord. Aru hosa morom tu ki ase aji ami khan saile? Hosa morom tu, aji ami khan Paul la kotha bi bishi khushi ase de. Tai ki koise? Manu moke gali ho, moi manu ke ashirwad diye, ena koise to. Manu moke dukh digdar diye, moke dukh digdar diye, moke mare pitiye. Bole moi etu ekdom hoijyo kurina thake. Manu moke na bia kotha koi, moi manu ke bhal kotha koi. Praise the Lord. Morom tu etu ase to. Tumi na thik nai re, na, to ki ba, tumi bi na iman ase, apni na galti bi iman iman ase. Sob puri dibo to. Manu apni la ekta galti koise koile apni, ikhon bi iman iman galti ase. Tu tai bi tu napare, tu bi napare, tu bi napare. Na? Hoile bi aji ami khan saile tu hosa morom tu ki ase? Manu tai ke gali le bi tai ashirwad diye. Manu tai ke mare dukh digdar diye. Hoile tai hoijyo kuri na thake. Manu tai ke bia kotha koi, tai bhal kotha koi. Eneka aji koi ase. Praise the Lord. Etu para aji ami khan yate saile, morom, etu na thakile na, aji apni moi gift chola ase, bia na pabi de. Hoile bi etu tu ki ase? Ekku nohoa lagai hoi jabo de. Khali daba ekta kong, kong, kong mare. Chairman para koa time te tu, moi bishi ase mo mujhe, tai ki na thik koise na jana shuri. Etu puri kena tai ekdom ki koise, khali daba ekta ki koise ne? Moi etia kobo na jana koise. Moi tai ekdom koa tu moi tu, moi na jaga para hasi kena thakise to moi tu. Moi agete eman jogor na. Hoile bi ami bi apni bi etu hoi jabo to. Hasi ase to. Hoile hosa ami khan morom tu nai bole ami khan etu ase to. Khali daba ekta hilai thaka ase to na. Etu para aji ami khan yate, ami khan ke aji yate kobole moi ke dia tu, aru ami khan ekilog kobole etu ase de. Praise the Lord. Etu para ami khan aji morom etu ami khan bhal ke janibo lage. Aru aji ami khan suru ase, moi bisi deri kotha koile nohobo, aru moi para tok tu deri bi kobole tu ichha nathake, para tok khata kuribole kore. Ketiaba ami khan Bible camp khan session wala alag kotha ase, nohoile tu ami khan khata cholaile he moi tu khushi pai. Etu ase de, etu para moi khata te he jai ase de na. Etu nisna aji ami khan morom tu cholabo lage, nohole ami khan atma la gift pai na, atma baba ase de. Hoile morom nai koile ami khan atma laga Pharisees khan ase de. Na, atma tu ami khan dure jor ke hoile, tate kam morom tu nai. Rasta te khabo, preaching kuribo, Jisu naam para, shh, bhal kuri dibo. Hoile morom tu nai hoise. Passion nai, phutani ase, to manu ke, ko manu ke kiba nai na. Khali tai la, tai time te manu healing hobo lage. Ki nimite healing nohole tai sorom ase to. Etu para bishi miracle hobo lage. Etu bhabana na. Etu hoi, etu hobo, bahar jaile eku nai bole nohobo de. Etu ami khan atma manu ase de. Khali church te he atma te nathakibi de. Na, khali ami khan fasting time te nohoi, khali crusade te nohoi de, ami khan ghor te bi, kot te hoile bi ami khan atma te ami khan thakibo lage. Praise the Lord. Atma te ami khan thakibo lage. Ha? Etu para ekta kisa purana kisa ena koi nohoi. Ekta preacher. Tai tu hole bahar te birai birai preaching kuri kena ahibo, ghor te ahibo. Family bacha maiki khan tai logote thik nai na. Kine tai bacha family logote thik nai to, khechra ase koi to. Bahar te jabo, bahar te preaching kuro, ghor te to thik nai tai. Family bacha logote thik nai, maiki logote thik nai koise. Etu karne tai khan nijor laga local church te ekbar tu program, bhal revival program thaka te, baba tu speaker thakise. Baba Isor kotha koi thaka tahan huni tahan bishi khushi paise koise de. Bishi khushi pai jaise koise tahan. To eneka thaka time te tahan tu ki ase, ekta kiman bhabi loise, "Baba tu bhal para preaching kure, nohobo etu tu. No, church tu bishi kechara, ghor te bishi kechara, church tu bishi bhal ase." Taila preaching khan eman khushi na. Tahan ekta kotha koi na, kam ekta kurise koi. Kuri kena tahan chuti hua time te handshake kure, baba ke ahi na, bishi khushi para taila baba khan ke, nijor mota handshake kure, chokra khan ke baba ke ena kura time te, last te baba tu, "Etu bisna tu moi la nohoi. Etu almara tu moi la nohoi," koina na, church te bisna dikhise koise aru almara. "Etu moi la kapra khan nohoi, na maiki ke, bacha khan ke," koise koi. "Hoi, apni laga ase to baba. Apni church te bishi bhal ase to, ghor te bishi kechara ase to, etu moi khan bhabi ase. Hodai church te thakile apni hodai bhal thakibo. Etu para moi khan etu bhabi kena apni la saman tu ani kena girja te church te rakhi disho. Ghor te tu apni bhal nai, khechara ase na. Hoile girja tu bishi bhal ase, etu para moi khan bhabi ase, apni hodai girja thakile hodai bhal thakibo, etu para apni la etu khan saman ani dise. Apni hodai church te bohile he bhal manu hoi thakibo eneka na." Ena koi dise koise de. Kisa tu A to Z tu nakobo, hoile apni khan buji jaise na. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne aji ami khan yate saile morom na. Aru morom, atma te bijon phelabi, morom na thakile atma bijon na phelai na pare de. Ami khan kiman kuri thakibi, hoile morom tu nai bole na tate atma bijon nohoi de. Hoile hosa ke morom para pratna kure, hosa ke morom para preach kure, hosa ke morom para ami khan diye, aru Isor karne etu hosa morom para kure koile na, aji tu atma laga bijon ase de. Praise the Lord. To morom te tu hoile phutani nohoi to. Morom te tu humble ase to. Na nohoi. Morom te tu patient thaka laga ase. Etu khan sob tu ki ase? Morom para phelaise koile ki hoile bi ekdom humble na, ekdom patient thakibo, control te thakibo, manu ke forgive, forget kuribo. Praise the Lord. Aji ami khan atma manu ekjon ke sabole mon nai. Bible koise, apni, ha, ujala te ase koi kena apni la kokai bhai ke ghin kure bole apni andhera te ase. Bole apni morom kure, bhai, kokai bhai ke morom kure bole apni ujala te, light te ase de. Eneka Bible koi ase to. To kokai bhai to apni nijor la family ko hobo. Nohole ami khan Jisu Krista logo para ekta family hoise to. Tribe alag alag ase, alag alag jaga para ahi kena ase. Hoile ami khan Krista para ekta hoi jaise to. Praise the Lord. Bole ami khan bitor ekjon ke sabo mon nai, ghin laga etu thakia tok to ami khan ujala te nai, andhera te. Ami bi bhabibo ujala te ase. Bole moi manu ke ghin kuri ase bole ami andhera te ase to. Bole moi morom kure bole moi ujala te ase. Praise the Lord. To aji ami khan ekjon ke forgive, forget thakibo lage, maaf kuribo lage ho. Aru na, maaf etu bi na ami khan forgiveness bi saile, thik para saile eneka ase de. Isor logo para khemai pai ekta ase, manu manu para ekjon ke khemai kura laga ekta ase to. Hoi na nohoi? Aru etu duita tu na eneka juri kena ase de. Etu duita ketia bi alag kuribo naparibo. Alag kurile etu duita loi kena kam kuribo naparibo. Forgiveness te etu duita hodai juribo lage. Forgiveness te etu duita hodai juribo. Etu na jurile to forgiveness e nai hobo. Apni Isor logote kandi kene sob koi galti hoise, maaf kuri dibi, kandi kandi kandi. Apni la galti jani maaf mangi ase. Apni manu ke maaf na dia tok tu Bible koise nohoi. Apni manu ke maaf na dile sob bi maaf na dibo. Apni manu ke maaf dile sob maaf dibo. Etu karne apni forgiveness lage bole Isor para maaf lage, apni manu ke maaf kuri. Etu duita hodai juri thakibo de. Etu duita alag kuri kena apni forgiveness napabo. Etu duita he juri kena he forgiveness pabo ase. Praise the Lord. Apni manu ke maaf kuri dibi, etu hoile Isor logote forgiveness duita pai jabo de. Dibi, lobi, etu ase to ami khan aji. Etu duita tu juri kena ase. To hosa morom tu ami khan manu ke forgive, forget kuri dibo. To Isor tu ami khan ke koa ase, ami khan maaf kurile Isor bi maaf kuribo. Eneka aji Bible tu ami khan ke koa ase de. Praise the Lord. Etu para ami ki kore, apni ki kore, ami logote ki talent gift ase, apni logote ki gift talent ase, Isor para he dise de. Hoile tate morom tu nai koile, ki ase? Etu misa misi daba ekta, bong, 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 bong kuri thaka he ase. Eneka koi ase to, Bible tu na. Etu para aji ami khan morom, etu tu ami khan cholabo lage. Morom etu tu hole ami khan Isor ke hosa morom kuribi, atma ke hosa morom kuribi, to ki digdar taklif ahibo de. Poisa nathaka la bi ahibo, dukh la bi ahibo, against kura bi ahibo, manu he apni ke ninda baji kura, eneka bi ahibo. Hole apni hosa te thakia manu tu, hosa morom thaka manu ki kurile bi apni na, Isor karne khara thakibo paribo de. Apni ke budnam dibo de. Hole apni hosa morom te thakia manu tu, ki hoile bi tai nachare to. Hole hosa morom te nai, sine lage, ki ki koi thake. Manu iman dukh pra pure, phine koi thake ho. Manu kobo dibi, kun hoi de. Praise the Lord. Manu kobo dibi. Kobo dibi. Etu kunba manu koi do, manu apni ke ninda kura opor jitibo koa tu na, Jisu naam pra jabi Satan, etu nohoi do. Aji apni manu apni ke ninda kura opor jitibo le, kineka jitibo? Manu apni ke koi thaka tu hosa ke apni nije ke check kuribi. Tai mola kisa koi tu hosa koi ase na nai? Hosa koi ase bole apni boki ho jabi. Manu na ko ho jabo. Aru apni ke tai ninda kuri thaka tu apni ke, apni la kisa noha koi thakile eku chinta na kuribi. Kon koi ase etu sorom khabo. Kile? Hunia manu khabo to. Hunia manu sadam le tai koi ase bole tai tu itina na kure to. Koa tu he thik sai to. Ahibo to. Praise the Lord. Etu karne apni ninda baji opor jitibole etu ase to. Manu apni ke tai tu ase, tai tu ase koa tu apni gusa na uthibi. Etu opor jitibole apni nije ke first sabi. Tai mola kisa koa tu thik koi ase to. Bole apni bodli hoi jabi na. Kobole chance nai hoise to. Aru tai apni kisa koa tu thik nohoi, apni na kora bi apni kuri ase, apni ke budnam di ase. Chinta na kuribi. Isor karne apni hoijo thakibi, maaf kuribi thakibi. Kon koi ase etu sorom khabo de. Ki nimite hunia manu bi sabo to. Ai na, tai ki ase to. Na, sadam de buji jabo de. Praise the Lord. Etu karne aji ami khan etu bhal ke buji kena na morom tu lobo lage. Aru Bible koise apni khan ekjon jon ke morom kuribi na. Aru apni khan ekjon jon ke morom kura parai manu tu apni khan moi laga follower khan ase janibo. Jesus para koise to. Gospel John chapter 13 te apni khan sabi na. Chapter 13 verse 34, 35 te saile bhal ke yate apni khan jani pabo de na. Aru aji morom tu ki ase? Morom tu manu ekjon jon ke sai kena na, kiba nohoi to. Morom tu modot baji, etu ase de. Modot baji thake de. Ai, tai ke morom bi lage, ai, ai, ai. Dukh thake ase na. Etu toh morom tu modot kure koi to. Praise the Lord. Hawa de kitiaba dhan bijon tu ghas olaise. Ola nai na. Khali kotha para nohoi de. Ami khan kam te jabo lage de. Kotha palan, kotha palan kuribo lage, kam te jabo lage. Tate he bijon na. Atma bijon, morom la bijon tu olabo de. Praise the Lord. Aru komjor hoise to na. Moi bi bisi deri nako hoi jabo de. Etu karne aji ami khan morom etu loi kena ami khan kotha koi ase. Etu karne ami khan ekta Mother Teresa para koa la kotha moi bisi khushi pai etu koi dibo de. Eneka ekta koise tai para. Choto kam ekta kurise koise de. Dangor kam kura nai. Ekdom choto kam ekta kurise. Hoile bi ki koise? Dangor morom loi kena kurise koise de. Praise the Lord. Kam tu choto ase hoile bi morom tu dangor morom para kurise. Praise the Lord. Etu karne aji ami khan etu morom koa tu hoile ami khan buji jaise na. Etu karne gift te, gift chola ase, tate morom nai koile ami khan la gift chola tu ki ase jani jaise, khali daba ekta mari thaka he ase koise. To ami khan enika nohobo lage, morom to hoile, ji hoile bi etu olabo lage. Praise the Lord. Aru etu morom, apni Isor ke morom kura tu na, ki para dikhe? Kotha palan kura para dikhe de. Apni morom kura tu apni la kam para manu, apni la morom dikhibo de. Kotha para nohoi, apni la kam para morom tu dikhibo to. Apni hoijo kore, handle kore, kam tu thik thak kore ase bole. Manu apni para na koile eku nai. Manu para apni la kam dikhibo, apni kotha palan kura tate para Isor ke morom kore, atma ke morom kore, etu dikhi pabo. Praise the Lord. Etu karne ami khan, ami tu morom thaki ase to, borta eneka nakobi, eku nohoi. Apni kam he kuri dibi, ha? Buji kena, eneka hoile tate he ase. Praise the Lord. To iman para chari dibo de. Bisi deri koi dile, last rati bi aro kobole ase. Etu chokra tu, tai tu moi chokra ase koise, le, dikhi ase apni khan, moi chokra nohoise de, jawan bura hoise de. Etu karne eku eneka line maribole napabi de. Iman para charibo, Isor sob ke ashirwad dibo de. Joa bat se.